aumdan hi janpa in aphei eikhapsa chu kahetlou vanga kalupna chana eihung thah ana hidan ahi. Hijeh a chu mi jousen janpa nam chu ajah phah peh u ahi. Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni jong amasa in angai u banchom kalungset janpa bung 3 chu ihin ngaikhom kit diu hijeh in, abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Ahile thusim chu ana banjom kit ute. Kei jong kaloipa koma kagachen ahile, kaloipa jong ana lumin, ken jong bhai, ipi nangaito a nalunghel toh nalom lom e, ole kei hetlouva nungah puldou nahim katin ahile, ama joh chu, nang joh hi kaginmo nahi e, ni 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 thum sung hi nakhanchan dan akikhel e bhai atin. Ken jong, iti mi chu ikikhel domdom loule kihoimo taval lou ding ham katin ahile, aman jong bhai, lim le mel kikhel katin ahipoi. Na umchan hi akikhel mong mong e. Ole gamla a nache ji khu sachang hilouva, thilha nungah ho toh naga kimuto ji ham atin ahung nuijin. Kei jong kaloipa thusei chu kahung kingjam in, hichun, cho ahilou lou seihih in, tijat na um e, enjou le atah hung hikhante tin kalep khon teh tan ahi. Hichun aman jong, e kan tot nahi bhai, mo a gamleng hat sakap hat ho hi thilha ten akilah nom jiuve, atiuva ahile kan mo sei ahi tin, ken jong, eikilah leu bapha ahi katin, keini jong kakiveto lhonin kanui lhonin ahi. Alangkhat a kei chu katot dan a kasei vangin, janpa kalungsetna kadei a kangaival jeh chun eikipui jeng tale kati ahitai. Ahile janpa toh janseh tabangin khomolin kakimuto jing lhonin, kei jong akoma kaum ji teng thil kidang dang kabol thei jin, hichea kabol thei ho chu mihem ho ikihou ji bang un, kei jong gamsa ho toh iti chun nomten kakihou thei un, chujongle mihem lunggel ho jong kahethei jin ahi. Jan khat hi janpa toh kakihoulim lhonin, ken jong, neo khatvei beh nangho umna a chu kahung nom e katin ahile, aman jong, he u, chuchu nasei ding kal kangahlel ahi tin, ken jong, ale neo tuni lhah hi neipui tango katin ahile, aman jong, he u, atot nahi ham ole atah nasei ham atin, ken jong, enge nao, katah ahi, napan jong kei eimu nom hilou ham, napa koma kanpui vah ding hitai nati hilou ham katin ahile, aman jong, enge he u, kanu le kapan namu nom lhon ahi atin, ken jong, ahile neo, tujan che hite katin ahile, aman jong, ale he u, iche ding ahi ngal le kapa kom ilhun lhon teng, nangin, lengpa, solam gamkai a kona mihem chapa kahin, nachanu lungsetna jal le ngailutna jal a hung kahi nati ding ahi atin, ken jong, henge neo, kimelchih nange katin ahi. Hichun janpa in jong, ale he u, namit hin singin atin, ken jong kamit kasingin ahile, kabungbu a kakitun a kakipei dan a chun kahen, kalung avai den in asuhsah kahepon. Phat chomkhat jouvin janpa in jong, e u, hung u, kakho u ilhung lhon tai, namit hin hah tan atin, kei jong kagah hah in ahile, khosung muntin chu sana in akijemin, acheng ho chu ahao thei lheh jeng un ahi. Agam ho chu kavet le pahcha ajat jat in apah in, ahoi thei lheh jengin, vet nom nom aum jengin ahi. Hichun ken jong, neo, kei jong kaum den dite, nom kasa vale katin ahile, aman jong, e u, chuni kho ding phat chu hung um nante atin, lengpi in lang chu eijotpi tan ahi. Hichun keini jong inpi kagalhung lhon tan ahile, lampi a sepai ho chun eina chibai un, jana sangtah eipeuvin ahi. Ahile keini jong janpa apa lengtouna mai chu kalhung lhon tan, kei jong kadilsun, janpa in eihilna bang chun, lengpa, solam gamkai a kona mihem chapa kahin, nachanu lungsetna jal le ngailutna jal a hung kahi kati tan ahile, lengpa in jong, chapa dingdoh in eitin, kei jong kahung dingdoh tan ahi. Hijou chun janpa in jong, he pa, ama hi ahi, nakoma kasei jing le phatseh a kaminphah jing, kalungset pa chu ahi atin. Hichun lengpa in jong, chapa ahile napa min chu ipi ham atin, ken jong, lengpa, namin loupi hen, damsot in kapa chu Khupjathang ahi katin ahile, ama jong ahung kingdon in, ale nang hi kaloipa chapa nahi chu la, tin lengtouna a konin ahung dingdoh in eikoi jah jing tan ahi. Hichun kin jong lengpa jana a chun lengpa a konin kakikhindoh in kadilsu pai in hitin kasei tai. Lengpa, nasoh kei hi nang tohkhah dia jong kalhing jou poi katin, kiphalam tah in kabohkhup tan ahile, aman jong chapa dingdoh in akibol ngai poi atin eikai dingin, kin jong lengpa, iti dana kapa toh nana kivop khah khun ham? Kapa chu nahet khah ham katin ahile, ipi hile chapa, an neh utin, an neh pet le napa toh kathusim khun hin sei nange tin, keiho jong insunga lengpa le insung mite an kong sokhomna chun kache tauvin ahile, amun chu nom kasa valin kangoldoh jengin ahi. Hichun soh le kol hon jong an kong ahin luidoh un, keihon jong an kane pan tauvin ahile, an kaneh laitah un, janpah in jong, He pa, tuhin seitan, itile ka upa apa toh chun nana kihet hun ham, nathusim hun chu hin seitan atin. Hichun lengpa in jong hitin ahin seitai. Napa hi agollhan lai chun galhat tah le mi hangsan tah ahin, ahansanna banin sakap them tah jong ana hin ahi. Alangkhat a janpah pa jong hi agollhan laiya chu mihem ana hin, kapa toh agamlenna hun muna thilhate chanu khat sa ahisah a ana kaplih a, chea kona chu thilhaten ana suhgenthei uva, ana mat uva. Hiche thilhate chanu lungmansahna dinga chu atahsa thilhate chun ana tha uva, alhagao chu amaho tobang ana so u ahi. Hichea kona chu ama jong thilha kiso phatna, thilha ho hin dan dana hung hinga, thilha ho sanga boltheina jat chom chom ahin neidoh a, alah uva asangpen le ahatpen hung hidoh a, kum 3 jouva leng hung hidoh ahi. Hitichun lengpan jong ahinkho thusim chu achomlam tah in ahin seitan ahile, janpah in jong, He pa, nang jong mihem nana hi tun kahe bep e atin. Hitichun keiho jong nomtah in an kaneh khom un kakihoulim tauvin ahi. An kaneh jouvun lengpan jong kajah a, Chapa, gal laitah a nahung jeng hi deibanga i umkhom thei diu hinam atin. Ken jong, Lengpa, akhuti le tua jong hi nakisat jing u ham katin ahile, aman jong, Henge chapa, nang nahung masang nikhat masanga jong chu kakisat u hi. Tun jong galsat ding sepai 100,000 hi lenggam khel langa niso lama chun gal asat jing nalai uve atin. Hichun ken jong, Ahile lengpa, in kile ingting, kathil le lo ho jong in kisuhtup ingting, kahung kile kit ding, kei jong galsatna kapan ding ahi katin ahile, lengpan jong, Hoiya chapa, hiche chu iti thei ding ham, kachanu toh nakichen hon ding, kei neikhel ding ahi atin. Hichun ken jong, Lengpa, nang panmun kakhel ding jeh a chu kasepai hon eijana ding u le lengpa hina ding khat a gal khatvei beh kajo lou le, iti leng panmun chu kalo jing thei ding ham katin ahile, aman jong, Hitia nagel le aphai, ahinlah gal in hung thi tale chun na inkoten apohlel val lou ding ham atin. Ken jong, Lengpa, mihem kahi sunga gal jeh a thina bang khat kanei khah jongle, kameithal sel mang un lang, katahsa thisa chu vadung pangin koi leu chu ima ti ponte katin. Hitichun inoptona kahin nei tauvin ahi. Hijou chun aman jong, Achuti le aphai, nasei bang chu hitahen atin, kei jong in langa ding chun janpah toh kache hon tan ahi. Keini jong khopam kagalhung hon tan ahile, dil lentah twi kiveina khat kom kaphah hon tan, janpah in jong, E o, namit sengin atin, ken jong kaga sengin ahile, hiche twi lah a chun eikailut in ahile, khomol a chun kana um kit hon tan ahi. Ahile khomol a kaum honna chun ahcha ahung khong tan, janpah in jong, He o, nagei ding tahi o atin, ken jong, Akhoh hih e neo, ipi hile, ni thum phat neipen lang, ni thum jou le hilai muna hi ikimuto kit ding, neihung pui kit ding hichu o katin ahile, aman jong eikoijin, Henge he o, hung tang o, kana nga kit ding ahi atin, kei jong henge kaga tin ahile, kalupna in kana um kit tan ahi. Hichun kei jong kakithoudoh in, kisuhlip togomin kholai a chun kagavah lelen ahile, Khosung miho chun, iti nahi ham, nang hin nam khat nanei e eitiuvin, kei jong kaga tot in, kakisil khah lou hina tah o katin ahile, nupi khat in ahipoi, nanamset ahipoi, janpahna name eitin, kei jong kame det tun in kadalha tan ahi. Ahile kei jong kasakap louna jong ni thum lang ahi phat chun, hiche nilhah lang ma chun sakap ding chun kagachen, masanga katou jina muna chun katou kit tan ahile, vompi khat ahung tou chu kamun, ken jong kadoi in kap ding kago in ahile, janpah kanunga ana tou jeh chun, e o, ama chu kap hih o, sepai ho lah a lamkaipa ahi atin, ken jong agana thei pen in kathal chu kakoi lha tan ahile, vompi in jong eihin houpin, lamkaipu hing sot in ahin tin ahi. Keima chu janpah toh umkhom kahi jeh chun, thilha ho chu samel a hung ji vang un kakihou thei jiuvin ahi. Hichun vompi jong avah mang tan ahile, sakichal khat ahung kit in, janpah in jong kathal chu ahin dom in, chikhu kap in, injouva sepai je lamkaipa ahin jui lhih ahi tin, adahbul kap ding chun eisei in, ken jong adahbul laitah chu kakap in ahile, akitang lhuh in athipai jeng in, hichun ken jong janpah koma chun, neo, kasa hi eina vetpeh in, ken kaloi ho gakou ing kating, sapo dinga kahung kit diu ahi katin, in lang kachen, hiti chun ken jong kaloipa chu kagakouvin, kaloi ho mi nga kakipui in, sa chu kakan un, thingjol a jon dingin kahin sem un, in langa kahin pu tauvin ahi. Hichun kei jong anukhah pen in kahung in, kaga kinunghei in ahile, janpah in mailhei sel in, bye bye ahin bol in, kei jong kaga mese uvin, bye bye kale bol in, in lang kahin jon tauvin ahi. Ajing nikho ahung hitan, kei jong janpah koma gache ding chu kathanom lheh jeng in, nilhah ahi ding bou chu kangah lal lheh jeng in, lum theilou, tou theilou khop in kaum in ahile, kaloipa jong gelphah lou chakhat in khulai ahung in, hung o bai, langa khun gakihui lha hite tin, kei jong kakisutheng in, kache lhun tan ahile, mun nomtah khat kaga lhung lhun tan ahile, kanunga mi khat in eijui dan in kahen, kei jong kaloipa hetlouvin kaga kinunghei tan ahile, kalungset pen le phatseh a kangai jing, kanao janpah chu kanung lhun a ol ol a hung chu kamun, kamong lheh jeng in ahi. Hichun kaloipa toh keini jong katou lhon in, ken jong bai, ipi dia langa hi neihin pui ham, nidanga bon potdoh di nada ji hilou ham katin ahile, aman jong bai, eini hi ineo lhon a kipatna kingailu tah le kikangse lou hila hung kivop hi lhon in, ken jong kanop ni hile, kada ni hile, kalunggel louse imacha imlouva nakoma kana sei jeh hin, nangin jong chutima chu kakoma nalunggel jouse seina neinei ji ahin, ahinla tulai hi kakoma thil khat na-im dan in kahen, ipi lomlom ham? Ole, kana seisei ji, thilha te toh nakingai ham kati chu atahtah ngam ham ahin tin. Hichun kei jong kakingdon in, kakoma tou janpah chu kaven ahile, ama jong alung adong lheh in ahi. Hichun kei jong ima seilouva kathip chet le, aman hitin ahin seipai kit in, bai, thilha toh nakingai kha hijongle seiyin, ven, ineo lhon a kipatna ithilbol lhon, na insah te ahcha iguh lhon jong tuni chana seidoh lou kahin, ole, neitahsan lou ngam hitam ahin tin. Hichun ken jong kahung mo nuiyin ima jong kasei deh pon ahi. Hichun aman jong bai, seijin, nakingai lhon ahi a, amaho koma che ding nati jongle, kei jong nakoma kahung ding ahi atin asei jing tan. Hichun ken jong, ahile bai, thilha te toh kingai ana hileng, ka inkote komin nasei dem katin ahile, aman jong bai, seiponge, koi seimal a kei ding jong thilha nungah khat ihol ding ahi ahin ti chun, kakoma janpah jong ahung nuijin ahi. Hichun ken jong, ale kihahsel in katile, itiham khat a kasei khah le, thilha ten alolo eilo tauhen atin, akihahsel phat in, inge bai, kakingai lhon e, janpah khosunga ana mi nati jiu jong hi, kalungset janpah kakoma um ji teng nam ji ahi katin ahile, aman jong bai, ipi dia kakoma na-im im ham atin, alhase dan in aum tan. Hichun ken jong, cho cho, cheho popo katin, Janpah ma kakoma um jeh chun kaloipa lunggel chu kahethei sin, hijeh chun ipi agel ham ti amai kaga ven hile, kathusei jouse chu koima koma asei lou ding le kakoma ahunga thi chana eiumpi jing ding ahi dan kamu chen tan, kei jong kakipah lheh jengin ahi. Hijou chun kaloipan jong, Ale bai, itile nadongmanu kakimupi thei ding ham ahin tin, hichun ken jong Janpah chu kaga ven hile, aman jong kimupi nange ahin tin, hiphat chun, Bai, kalungset pennu Janpah jong ikom muna hin atou naiye, katin ahile, aman jong, Hoiche ong, atin, muntin chu avelele jin, abang le eisondoh jin, abang le thingphung ho pu ahot ling jin ahi. Hichun ken jong, Ale bai, namit ga singin lang, hahpai in, katin ahile, aman jong abol tan ahile, Janpah kakoma atou chu ahin mutai. Ahile sopite, hichan hin thusim chu ana ngah u hitin. Hiche thusim hin sun sopi James chunga kipa thu kahin sei. Ahile tuchung jong hi shout out khat kahin bol kit ding ahin, hipen hi koima dang hilouva, kanaonu Ngeihaokip channel ahin, ama hi nungah melhoi tah ahina banin, ama hin vlog, mukbang le short show ahin bol jin, a channel link jong description a kahin koi jin. Hijeh chun lungset tah in like, share le subscribe ana bolpeh uvin tin temna kahin nei e. Chule, aban kit lang le kalungset Janpah final part bung 4 channa ihin ngaikhom kit diu ahi jeh in, hiche channel jong hi like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.